فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Һорау: намаҙҙы өйрәнеп алғансы, мәҫәлән, башҡорт хәрефтәре менән яҙылған сүрәләрҙе эргәңә ҡуйып, алдыңа һалып уҡырға буламы? Эйе, була, ләкин был оҙаҡҡа һуҙылырға тейеш түгел, ҡәрҙәштәр. Мөмкин ҡәҙәр тиҙерәк ятлап алырға кәрәк. Әйтәйек, шул уҡ Фатиха сүрәһен бер, ике, өс тапҡыр уҡығандан һуң ана шул плакатһыҙ йәки яҙмаһыҙ уҡый алаһығыҙ икән, был яҡшыраҡ. Был беренсенән. Икенсенән, бары тик ниндәйҙер транскрипциянан ғына уҡып, өйрәнеп, шуның менән генә йөрөп ятыу дөрөҫ түгел ул. Белгән кешенән уҡыттырып, хәрефтәрҙе мына дөрөҫ әйтәм микән, Фатиха сүрәһендә ниндәйҙер хаталар юҡ микән тип, берәй белгән кешене табып, уҡыған сүрәләрегеҙҙе, аяттарығыҙҙы, зикерҙәрҙе тикшертегеҙ.